Grzegorz. Noszę w sobie owoc naszego syna i twojej żony. Urodzę im to dziecko, Grzegorz. To mój święty obowiązek babci. A ja myślałem, że to będzie moje śliczne maleństwo, naiwny dureń. Jeżeli rzeczywiście ożenisz się ze mną, to urzędowo będziesz jego ojcem. A w naturze jego dziadkiem. A dodatkowo po mnie jego ojczymem. Nie, dla niego to jest za mało. Dla niego jest zawsze za mało. Znaczy ty... Nie, ty będziesz biologicznym ojcem. Nie, matką. No przecież materiał pobrali jeszcze przed operacją, a wtedy, nie wiem czy pamiętasz, byłem jeszcze kobietą. Ja będę ojcem. Chyba nie nadążę.